Kardom donmarli. Aphrangsi nanglitum aphan arni kangsam akardom pajirlo. Pini Arkoi chiklo niphai 12, lasi nanglitum aphan ning kangsam akardom, mate khei ning isi dorapet lapen khei isi chesong rapet nang, ning isi dorapet nang pu akardom nanglitum aphan nangpajirlo. Kardom. Lasi nangkelangdun abang pusitame juming lang mono lamat ke. Isi ning dukpik lapen ning oi meme alamthe aputhak neli pini nanglitum athengno kevang pen kaningjeji pu. Ahok tema, anuttin abangphutin along sitame adeng chunsi dolo je ilitum Karbi atum ke malomso silalak chot, sok punami kecho ason pu a-Karbi pinak pu ahok ta ahok theklonglo, di. Ilitum longle phelang ajoine ipran kedam, ivi kebunang, mate ilitum longle phelang jok nangji lapen longri longpat jok van nangji pu ajoine ilitum kaike mekri meklang kebu lapen kachesong isi angtong kachebi nang tangte chitini laplo ma? Neli kipuji pu abang lalo. Lasi anuttin abangphutin atum sitame ilitum khei longri jok van nangji pu ideng chun along chebi chot kechokche lapen isi angtong sitame chebidun thek nangji. Ilitum longri longpat jok nangji pu ilitum ining arlo kamatha chot kechokche lapen ide along chebi chot kechokche. Laso ide angchun along kachebi pen sitame ilitum isi angtong sitame chebidun thek nangji. Athe ilitum longri longpat abang ke akejok van puke ilitum theklongle pinlo. Non sitame ilitum Karbi Anglong alongri along ke methang alongri longpat pu jonglo. Bang keche kebe aso atumsi aron re pen nangkedodun thip akeche atumsi non abang ke dim klong sitame nangthirtanglo. Bihap bipar sitame nangchotanglo. Son thakthaksi prekjam prekjam documents haihui sitame latum alongsi ahokpet a-documents abang ke dolap asonlo. Ilitum abang ke methang alongri longpat along sitame ilitum ke original kali, duplicate isi chi-otrui patenglo. Ilitum alongri longpat along ke ahokpet ke inglong aso pen abehere ke non-tribal akhei aphan ke jakong me pachelongdunji aphan abang ke longle. Medipata pen chenglok, Medipata trading license ke aphi alamlo. Voter ID anta pilongle pusi aron along nangketokpilo. Lapen che-fight un, lapen halaso aron ke ilitum klem un pu ajakong dolo. Tangte pini arni pi apotsi ilitum labangso ajakong chepangbo chok ma? Oh. Phone abang nanglevoi amat disturb det ason yo. Lalo. Lasi ilitum alongri longpat akejok avan ave, kejok van avelang lapen ilitum a-Karbi arat akemang ke chunchelang puke theklongdaklo. Di? Ilitum alongri longpat jok van nangji, jok van nangji, jok van nangji pu. Penang an isi alam neli kaike sitame ningjever, ajat asai amu along sitame klem nang dam nang pu inut abangphu jongsi pangdakde pulote klemdun thekthe damdun thekthe lapusi manghu mangram asonsi mandet ti. Sitame inut abangphu jongsi klem, to labangso asai amu klem nang dengpon nang pongte chingvai soisoi po jongsi mesen asai amu lo pongte klempon titi. Lasi halaso along sitame penang an ilitum Karbi Anglong alongri along jok van nangji lapen mesen nangji pu karjappi abangphu abangpi atum sitame dopiklo. Lapen klem nang Karbi alongri longpat pajok nang pu, klempi nang dampi nang pu kamatha atum dopiklo. Voiphit sitame ilitum Karbi akhei alongri longpat abang ke akejok van abang ke ilitum chetheklong jumviklang. Ilitum Karbi alongri longpat along konane sport pachethang nang, sport ansose pangchonang pu ilitum akemang chot ke chokche. Konane kelun kekan ansose aphrang pachingthurthunang pu hala kamatha chot ta chokche. Dei. Ahokpet ilitum Karbi atum ke jutang jubat ilam iki choklim binong. Voiphit sitame halaso ilam iki lapen pindeng sumpot kechoklim chot ta chokche. Athe ilitum longri longpa jongsi kejok van ave pulote ilitum pindeng sumpot ilam iki kangcho ta kopisi ale dolang. Ilitum ilam iki ipindeng sumpot ke hako pen nangkethik pitang, dei, nangkabirti pitekang, laso ateng pen nangchanbomlo, nangmebomlo, nangchokbomlo. Voiphit sitame ilitum alongri longpa ke pi apotsi akesung jokjedet. Labang ke ning dukpik khangjang. Lasi nanglitum ta mathatha, athe ilitum alongri longpat joklo ma jokje ma, dei. Lason thakthaksi ilitum alongri longpat jok nangji, mesen nangji pu abang kamatha atum ke dopiklo. Neli hem ta ningjelo. Sitame anuttin abangphutin kachepaduk lapen longri longpat jok van nang, pajok van nang, pamesen nang pu karjapi along sitame kecho nangthek chetheklongle, kemesen nangthek chetheklongle titi. Tangte komat aphan lo ilitum ahokpet ning kachethe hai dolang. Komat aphan lo ilitum mesen pu jonglang. Athe neli ke komane asong, komane asong japo aphan kasorsa damji pu thangta ning anghe. Sitame neli ning kehang abang ke lalo, neli kipu angtung abang lalo. Komane aphan personal kangton damji, kasorsa damji ta ning anghe. Neli kipuji, jongjong kipuji abang ke lalo. Council kachari ke anuttin abangphutin sitame jongsi thek lapen arjapji pulote chepatedunlo lapen anghoi kangniji along aphan abangke anuttin abangphutin sitame ne arjapji lapen ne pachunpiji pu anuttin abangphutin sitame chepatedunlong. Halaso chepatedun along abangke kopai si langpo, halaso kopai pen mesen pongte ingnidunlongpo, halaso kangni along ke. Lake amu kamonit aphan kasorsa pole lake. Council kachari jongsi council along kangnilo pongte lake longri longpat aphansi arjap pipo pu asimesi ketang abangphu abangphi atumlo. Sitame pini arni ilitum alongri longpat akesung jokvan pipo si jokvanvedet. Labang ke ning dukpik, ning oipik. Lasi neli anuttin abangphutin a-Karbi aphan sitame choningrilo. Ilitum reels video ta semar nangji. Konane video content semar nangji dei. Konane ilitum ning oi meme ta chepaklang nangji. Konane sitame ilitum kangne kangni sitame chepaklang nangji. Sitame ilitum khei akesung along abangke anuttin abangphutin sitame ning arlo kachibirep abangke kenangsot. Ilitum pini nanglilong tangka do thai mane, pini nanglitum donram chinghon ho thai mane. Sitame laso donram kachinghon chot, tangka maha kedo chot, kecholong kejunlok chot ta chokche. Ilitum kevangji a-generation aphan matha nangji. Non isi alam pongte neli sitame mathaplo ta chok. Dei, neli sitame mathaplo ta chok, neli sitame mathapla ta chok. Neli ta inut lapu lapen pen ta arta nangplengtanglo pongte, isi arta lo pongte neli sitame, dei, piso sumi sitame enpo, nang apor lo pongte, isi arta lo pongte abang neli sitame arnam arni plangpo. Arnam arni manpo. Chivo iso pirthe ke hon klungji pu ke anuttin ta un-e. Sitame halaso along pu sitame pirthe dotik lapen pirthe chinitik lapen so pirthe along akesung keboi chiniduntik ke longri longpat jokvan nangji pu abangke anuttin abangphutin sitame isi angtong abangke chibidun nangji pu pensi neli jongjong pen sitame kadokave solangdo Karbi arat do-an aphan sitame, kachinghon solangdo Karbi arat do-an aphan sitame neli jongjong pen sitame choningrilo. Athe lake ilitum kacheplakji alam ave, dhorom party kachepuji alam ave, song dhorom party kachepuji alam ave. Ilitum Karbi tangte Karbi, Karbi kachinghon lapen Karbi avi, Karbi arpu chechini nangji anuttin abangphutin sitame. Pini arni voreng anghoi kachoklemdunji aphan anta kenam nangji. Tangte pi apotsi, kopi aphanlo ilitum kacharli. Tangte kopi aphanlo ilitum toklang ahin ilitum ke paphrang nangji pu pi apotsi ningjever. Tangte halaso kaningjever, halaso kamatha pon along sitame ilitum porhinak charlinak. Dei. Thek jongjong, re jongjong. Nang laso kethek along sitame voreng anghoi chepalongdunji aphan sitame tangka ave pongte theknak, renak, lapuson ne titi. Tangte kopisi dolang ilitum ali do, kopisi ali longlang. Lasi Neli jongjung pen kachiningri kangtung lapen neli jongjung pen lam kepabar kangtung ke lalo. Council, Karbi Anglong Autonomous Council along kangni, anghoi kemesen kangni, CEM, EM, MP, MLA, dei, MAC pen chenglok, council kacharidun do-an atum isi arpu thetan do, longri longpat kosonsi mesen nangjima lapen Karbi akhei aphan kosonsi kacheraikom nangjima, lake thetan arpu do, halaso thetan arpu along abangke keklempon pameka, kedampon pamekaji aphansi neli ahin pen sami chiningrilo. Klem pameka non, dam pameka non, longri longpat, nelitum asonson ke thekthedetlo, nelitum asonson ke arjap thekthedetlo. Sami karjap tang atum, kachini tang atum, aron kachini tang atum, kethek atang atum, keklem un ajakong kedo atum, klem pisirerak non, dam pisirerak non, klem un an ason an klem non, un-e ason an ke rat pen chingvai ilin non. Lalo. Sami rat along ke authority jakong ke ave si avelo. Rat atum ke lalo, amuk abangphu jongsi mesen aphan nangklempiji, lapen nangpahai nangji pulotangte nangpahaidet anvetlo. Nang CEM le chepamanji, EM le chepamanji, nang MLA le chepamanji sami, longri longpat aphan nang-arjappiji, nangpahai noi pulotangte nangpahaidundet anvetlo. Sami long, Karbi arat atum ke government authority jakong ke avelo. Lasi jakong kedo atumsi ne government along chepa-okdunpo. Ne sorkar nai along nangni pi-unpo, lapen nangchingki pi-unpo pu nangkarjappi pen, thirkluk pen nangkangnipi atum, nangkarjappi atum, do-an atum sami ning klarsap pen, ning mesen pen klempon non, dampon non. Karbi arat akesung anuttin abangphutin chinilo. Karbi arat akar-i kopima, ilitum ahokpet akenangsot lapen kenangvekji ke Article 244A lapen hemprek helo. Hemprek helo Karbi arat akar-i nei ke, sami hemprek abang ke ilitum non an sami chetini lap aporlo. Chetini et asonlo, athe pi apotlo pulotangte, to hemprek amen pen chesong nang, hemprek amen pen arjappi nang pu komatlo la, lam paklang abang do, komatlo karjappi abang do, jokta ave. Ilitum ahoklo, Delhi rongsopi along Jantar Mantar Article 244A hemprek kehang pidam pu amen pen Delhi rongsopi along sami penang an Jantar Mantar dharna dodamlo lapen penang an chesongbomlo. Ningkan thomkep phlikep soselo. Puvoiphit sami ilitum hemprek akar-i lapen akenangvekji pu abang ke ilitum non an sami positive longlelang. Dei, ahokpet ake akar-i ke ilitum non an sami mesen alamthe ke longlelang mati. Tangte ilitum halaso hemprek kachesong longji ke rat pen thurpak ra chesong nang pu abang ke apor chelongle, ilitum konane department alongle along aron re pen angke dodun theba keche ke bi atum aphan plung nang pu laso apor abangsi chepadam nang rong. Lason thaksi konane aron re pen nangkedodun akeche atum medi patta semardetlo. Komane atum lason hem chikimbomlo, ilitum alongle phelang along pu. Halahai ketoidun nang, kachebongdun nang, kachingchekdun nang ansi ilitum hemprek abang ke chetini et asonlo. Hemprek alam abang ke ne pabar abang avedet asonlo. Lasi hemprek alam, kadokave hemprek kenangji asai amu do-an sami Karbi Anglong Autonomous Council karjappi akehoi. Dei, manpeng kedo CEM, EM, MLA, MP pen chenglok, arpu kedo-an abangphu atum sami nangklempi sirakrak non, lapen nangdampi sirakrak non pusi ning plong pen choningri. Karbi arat do-an si ning theklong pen council